dusenga Imana yacu tugira tuti igitanda cy'Imana reka ngundire mirongo icenda na rimwe muri kantiki hano nateye kantiki igitanda cy'Imana reka ngundire ko kubw'imbabazi zawe umwami Yesu abahezagire cyane amen. Igitanda cy'Imana
mwami usumba byose kandi uzi imbabazi nyinshi, turaje imbere yawe tugushimira cyane mukiza ubuntu bwinshi n'imbabazi zawe utugiriye, wemeye ko twinjira mu ngoro yawe kugira ngo tuze kuvugana nawe mukiza. Turasabye mwami uvugishe imitima yacu uciye mu ijambo ryawe, natwe tukwishure duciye mu masengesho. Mwami turagusabye uduhezagire aha nyene tukwibonere mukiza, kuko muri ivyo yavuze ngo aha nyene mwami unyiyerekere niko tugomba kukubona natwe mukiza. Ngwino ukore ibikorwa vyo kudukosora, uhindure ibintu bibi byose mwami uvyirukane, ariko haze vyiza bivuye ku Mana isumba byose, bivuye mu ijuru aba ari vyo utwubakisha mwami. Duhezagire mwami, utukure ko agakengerwe kose, akabadayimoni badukengera, akivyaha byose bidukengera katuvaneko mu izina rya Yesu Kristo. Uduhe umugisha mu ngoro yawe, maze ugaragaze kuri kumwe natwe mukiza, uturemeshe mu rugendo ko wahezagiye Aburahamu ukagaruka kumuremesha hasigaye igihe gito ngo aronke umwana, niko tugusavye ko hasigaye igito ngo tuzamugwe, natwe ngwino uturemeshe uciye mu ijambo ryawe, wongere twishurire kandi mwami uzobukoze. Urakoze, hezagira ibikoraniro ryose, washoboye kugera hano wese umuhezagire, abone ikiganza cawe ciza c'inkomezi kimutabara, kimuvana mu bibazo byose arimo, mu ngwara zose afise no mu vyaha byose yakoze. Amaraso yawe atweze, mwe muyera niyururuke n'ubushobozi bwinshi, agerere hagati yacu, agerere no mu mitima yacu, mu izina rya Yesu Kristo. Ubuntu bw'Imana bwuzure mw'iyi ngoro, ko tubisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Amen. Umwami Yesu abahezagire cyane, abahe umugisha mwinshi. Amen. Turasomera hamwe amajambo yo muri Matayo chapitre 20, Matayo igice ca 20, dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Matthieu chapitre 20, dusome aya majambo y'Imana isumba byose. Matayo igice ca 20, dusome Matthieu chapitre 20, duhere ku murongo wa 29. Bakiva i Yeriko, ishengero ryinshi riramukurikira. Impumyi zibiri zari zicaye iruhande y'inzira, zumvise yuko Yesu ahaciye, ziratakamba ziti, Mwami, mwana wa Dawidi, tugirire imbabazi. Ishengero rirazizibiranya ngo zihore, zirushiriza gutakamba ziti, Mwami, mwana wa Dawidi, tugirire imbabazi. Yesu arahagarara, arazihamagara, arazibaza ati, mugomba ko mbakorera iki? Ziti, tugomba ko amaso yacu ahumuka Mwami. Yesu azigirira akagongwe, akora ku maso yazo, zica zirahumuka, baramukurikira. Amen. Mwami Yesu abahezagire, muvyagire mwese. Turakiriye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, dushimira cyane rwose Imana yaduteye iteka ridasanzwe ikatuzana mu ngoro yayo. Tuzi ko atari byo twari dukwiriye, ariko n'ubuntu bw'Imana isumba byose. Umwami Yesu ahimbazwe. Tubakiriye mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kandi turashimiye cyane Imana yazigamye abakoze ingendo zitandukanye. Hari abari mu manza ejo, hari n'abandi bari mu bintu bitandukanye, ariko umwami Yesu yarabazigamye mwese, yarakoze. Imana ihabwe icyubahiro cyinshi. Tunayishimiye cyane ku bashitsi bacu. Turabona notre grand frère hano Gerard, turashobora kumuha akanya akagira icyo avuze. Imana imuhezagire, ngira ngo nta kibazo. Imana imuhezagire, wisange hano bose baragukunda kandi bose baragusengera.
wisange Imana imuhezagire nitwogenda tutamuretse avuge. Imana imuha umugisha mwinshi kandi cyane. Karibu urashobora kuvuga Imana iguhezagire. Naho kugahagurutse ntaco bashaka guhaguruka turamutsa juste kugira ngo voilà. Amen. Amen. Imana iguhezagire cyane, iguha umugisha kandi iguha umugisha mwinshi. Nimba hari n'undi mushitsi yifuza kuramutsa nawe nyene ashobora guhaguruka turamutsa, naho amatara atadukundiye nta kibazo. Karibu. Amen. Amen. Imana iguhezagire nawe turaziguhaye intasho uze kugenda uzijanye. Hariho n'undi mwenda 5. Amen. Amen. Karibu Imana iguhezagire uze kuba tutayiza ntibasubirayo. Hari n'undi mwenda atari inyuma. Amen. Sawa. Imana iguhezagire karibu. Imana iguhe umugisha mwinshi cyane. Hari na mushiki wacu hano. Amen. Mutumba. Sawa. Imana iguhezagire. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha mwese. Tubakiriye mwisange mwumve neza. Aha ni wanyu mwese. Imana ibahe umugisha mwinshi. Amen. Bible ivuga ngo mutanga indaro mube hospitalier. Mube hospitalier no kuvuga ngo mu abantu bakira abandi. Nuko natwe dufite umutima ukunze kubakira. Imana ishimwe kandi habwa icubahiro yabatuzaniye yakoze. Tuziko umwami wacu Yesu Kristo agiye kuza vuba. Tubifurije twese kandi mwese hamwe ko tuzosangira kumusanganira niyaza mu bicu tukazoba duhari twese. Imana izibidushoboze tuzobe duhari. Imana ibahe umugisha mwinshi kandi tuziko ibihe bigiye guhera mu isi. Nta minsi tukihafise. Tunezerwa no kubona abantu bose bagiye ku mwami wacu Yesu Kristo kuko ibyo yavuze azobishitsa. Yavuze ngo ngiye kubategurira hanyu. Amen. Muri Yohana 14 umurongo wa mbere gushika kwa 3 yavuze ngo ngiye kubategurira hanyu. Amen. Ngo ko ngiye kubategurira hanyu nzogaruka ndabatore. Amen. Kandi azoza kudutora iyabeshi kugira ngo ahondi namwe abariho muba. Nuko umwami wacu azoza kudutora kuko ntabesha. Ibyo yasezeranye byose yama abishitse. Amen. Yari yasezeranye Abisirayeli ko azobavana muri Egiputa kandi yarabakuyeyo. Abegiputa barabakurikiye babateshe kuva muri Egiputa, babateshe kuva iwabo baguma bakoresha, ariko koko kw'inkomezi kw'Imana isumba byose kwarabarokoye mpaka barashika mu gihugu c'isezerano Imana yabasezeraniye. Baciye mu bihe bigoye ku kiyaga gitukura, baciye kuri Yorodani, bahuye n'inzara, bahuye n'inyota, bahuye na desert, bahuye n'ubugaragu, bahuye n'ibitari bimwe, ariko umwami Yesu yamye agenda ababera umutabazi. Mwijoro yababera umuriro, igicu c'umuriro kikabamurikira aho baca. Amen. Ku murango naho yababera igicu kigaragara ku buryo yabapfuka izuba ntiribice. Bagiye bari protege, barya manu ivuye mu ijuru, banywa amazi avuye mu rutare. Iyo Mana yabo. Amen. Iyo Mana yacu.
amen. Paulo mwenda atarabishuriwe avyigisha neza mu Befeso igice ca kabiri, yavyigishije neza muri aya majambo yo muri Ephesiens chapitre 2 verset 11. Muri Ephesiens chapitre 2 verset 11 yavuze ngo nuko mwibuke yuko ubwa mbere mwebwe abanyamahanga ku rukoba, mwebwe mucitwa abatakebwe nabo bitwa abakebwe n'intoke ku mubiri, kw'ico gihe mwari mutandukanye na Kristo, muri n'itandukaniro n'ihanga rya Isirayeli, muri injabuka ku masezerano y'ivyasezeranywe, ataco mwizigiye ku bizoba. Mwari mw'isi mutagira Imana rurema, ariko noneho kuko muri Kristo Yesu, mwebwe abari kurekera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo. Amen. Umwami ahimbazwe, Imana ishimwe. Mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo, mwari muriho mutagira Imana rurema, mutazi ko hariho ivyasezeranywe, ariko none Imana ishimwe ko natwe amaraso ya Yesu Kristo yatwigije hafi. Amen. Ibyo Abisirayeli bari barasezeraniwe, natwe uyu munsi Imana biduhaye ko umugabane. Nous avons un héritage, atari hano mu isi ariko mu ijuru ku Mana isumba byose. Nuko Imana natwe yaradusezeraniye kandi amasezerano izoshitsa. Umwami ahimbazwe. Kandi uyu munsi cyo gituma duhezagira Isirayeli. Ibihugu byose ndazi ko kandi murabizi niko vyanditswe muri Zakariya igice ca 10 kuva ku murongo wa 1 gushitsa ku wa 3 handitse ngo Yerusalemu rizobibuye riremera amahanga, abantu bose bazohinduka, Isirayeli bayikobe bayange bayigwanye za Union Européenne, nta na bamwe babashigikiye. Menu haranditse muri Genèse chapitre 12 kuva ku murongo wa 1 gushitsa ku wa 3, uzoguhezagira nzomuhezagira, uzokuvuma nzomuvuma. Cyo gituma twebwe ko tufise Imana ya Isirayeli kandi mumbabarire, niko bimeze, mbore niko bimeze. Nta muhanuzi w'umurundi ahari, abahanuzi bose n'Abisirayeli, nta ntumwa y'umurundi ihari, nta nimwe, bose bari Abisirayeli. Imana ishimwe. S'il vous plaît, mubyumve neza, kiretse Yesu wenyene niwe atarafise amaraso y'ikiyuda, kuko yavuye ku Mana isumba byose, we yavuye mu ijuru kuko yari umuhuza heje isezerano rishashe n'irya kera arihuza. Ariko abo bose barabahanuzi Imana yavugiyemo, batumenyesha ivyi tugombako n'ivyi twifuriza. Amen. Nico gituma dushimiye Imana cyane ko ivyo yakoreye Abisirayeli natwe ari vyikira dukorera aujourd'hui. Imana ihabwa icubahiro. S'il vous plaît, nukuri mu nyumve neza, Imana y'Abisirayeli yabagaburiye muri desert, yabahaye amazi yo kunywa banyotewe, yabazigamye imyaka 40, ibakiza ingwara zabo zose, ibabera umuganga bavura ingwara, abarindi ibabera ibicubacunga umutekano muri vyose. Iyo Mana niyo Mana twizeye, iyo yabaye Imana yacu natwe. Imana ihimbazwe kandi habwa icubahiro. Iyo Mana niyo Mana dufatanye nayo kubw'amaraso ya Yesu Kristo yasesetse. Imana ishimwe kandi habwa icubahiro. Kandi Petero mwene data yabivuze neza cyane mu vyakozwe n'intumwa muri Actes des Apôtres chapitre 20. Imana ishimwe. Muri Actes des Apôtres chapitre 20 mwenda ta Petero yabivuze neza kuri verset 28 haranditse Actes des Apôtres chapitre 20 vyakozwe n'umuce ca 200 umurongo wa 28. Actes des Apôtres 20:28 haranditse ngo mwirinde ubwanyu muzigame n'ubusho bwose mwemu yera yabashizemo, ngo mube abo kubuzezwa kugira ngo muragire ishengero ry'Imana iryo yaguze amaraso yayo. Donc ce n'était pas le sang simple, ni yari amaraso asanzwe yaducunguye, oya, yari amaraso y'Imana. Ishengero rya iryo yaguze a son propre sang, iryo yaguze amaraso yayo. Umwami ahimbazwe. Ntabwo yari amaraso y'umuntu yaducunguye,
oya, yari amaraso y'Imana bwite. Yesu Kristo yari we Mana yambaye umubiri. Umwami ahimbazwe kandi cyane. Amen. Oh, Imana ishimwe. Ndasubiramwo mu vyumve neza. Ntitwaguzwa amaraso y'impene canke y'intama atagaciro, oya. Ahubwo Petero yarabikomeje muri Petero wa mbere igice ca mbere, yarakomeje aya majambo ati muzi yuko ivyo mwaguzwe. Verset 18 muri 1 Pierre chapitre 1 verset 18. 1 Pierre 1:18 yavuze Petero wa mbere ca mbere umurongo wa 18 ati muzi yuko ivyo mwacungujwe ngo muve mu ngeso zanyu zimburakimazi mwatojwe n'abasogokuruza, atari bishira nk'ifeza canke izahabu, ariko mwacungujwe amaraso y'igiciro kinini nk'ay'umwagazi w'intama utagira agasembwa canke ibara, niyo ya Kristo. Umwami ahimbazwe. Mwacungujwe amaraso y'igiciro kinini cyane. Que Dieu soit loué. Umwami ahimbazwe. Nico gituma nous avons été rachetés, twaraguzwe n'Imana. Imana ishimwe. Imana yaratuguze kugira ngo itugire abayo. Que Dieu vous bénisse. Nuko twasime amajambo mu ntango yavuze ngo maze izo mpumyi zirasemerera, ziravuga ziti mwana wa Dawidi nuduhumure. Maze abantu ngo barazitangira, barazizibiza ntizivuge, ariko nazo zirushizaho gusemerera cyane ziti mwana wa Dawidi duhumure, ngo azigirira akagongwe, azikora ku maso, arazihumura. Donc il y a une relation, habaho une communication hagati yawe nabo. Imana ishimwe. Habaho communion, voilà, habaho collaboration. Bamwe barasavye, ubundi nawe arishura. Imana ihimbazwe. Bamwe barasavye, unawe arishura. Imana ishimwe. Amen. Kandi koko niyo migenderanire que Dieu a établi, Imana yashize hagati yacu nayo. Bible ivuga ngo musabe muzohabwa, mudodore muzokugururirwa, murondere Matthieu 7:7, murondere muzoronka. Amen. Kuko habayeho ubu imigenderanire yacu hagati yacu nayo, umuvyeyi wacu natwe tuba abana bayo, kuko twemeye ikimazi cyatanzwe ku bwacu. Suko twabaye abanywanyi b'iyi eglise, oyaye nuko twemeye ko Yesu yabambwe ku bwacu, nuko twemeye ko hari amaraso yasesetse ku bwacu, nuko twemeye ubucunguzi. Amen. Twemeye ikimazi cyatanzwe ku bwacu, twemeye ko Yesu Kristo yabambwe azira ibyaha byacu, twemeye ko hari ubugingo bw'Imana bwasesetse, kuko nkuko byanditswe muri Levitique 17:17 handitse ngo ubugingo bw'igikoko buba buri mu maraso yacu. Imana ihimbazwe. Hari amaraso yasesetse. Amen. Imana ishimwe. Hari ubuzima bwasesetse bw'Imana. Natwe ko twavyemeye, on a accepté ko twavyemeye ko yapfuye azira twebwe. Amen. Niho turongera agakiza kava ku Mana. Écoutez frère, Imana ibahezagire. Bible ivuga muri Romains chapitre 10. Romains chapitre 10. Voilà. Romains chapitre 10, voilà. Verset 9. Aranditse ngo kuko ni waturisha kanwa yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima yuko Imana yamuzuye imukuye mu bapfuye, uzokizwa. Amen. C'est ça. Imana ishimwe. Suko uvyiyumvira gusa, suko uvyizera gusa, ariko nuko hariho Imana iravuga natwe tugasubiza. Bible ivuze ngo iki? Kuko ni wizeresha umutima. Amen. Kuko ni waturisha kanwa yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima yuko Imana yamuzuye imukuye mu bapfuye, uzokizwa. C'est un principe de Dieu. Nivyo Imana yashinze.
Imana ihimbazwe. Ku mutima ari umuntu yizeresha akaronka ukugororoka, kandi akanwa akaba ariko yaturisha akaronka agakiza. Imana ishimwe. Dieu vous bénisse tous. Imana ihimbazwe. Nuko hariho sinzi ko ndavyita partenariat, ariko hari icimana yashinze, hari icimana izokora nico natwe tuzokora. Imana ishimwe. Biblia ivuze hano kuri verset 13 ngo iki? Kuko umuntu wese azokwambaza izina ry'Uhoraho azokizwa. Amen. Imana ishimwe. Hariho ko natwe dufise ico dusubiza Imana mu vyo yakoze, mu vyo yavuze. Iya in arotour hari ibyo dusubiza Imana natwe nituguma turimiwe oya, tuguma tunumye nkukumenga nta cabaye oya. Habwe Dieu veut que les gens agissent. Imana iragomba retour, igomba ko hari bigaruka bisubiri wayo bivuye mu mutima ushima ivy'Imana yabakoreye. Ntibicara ngo batekane oya. Iyo turirimba, iyo dushima Imana, iyo tuyisenga, hose tuba turiko turagera retour ku Mana tubwira tuti wakoze, waduhaye ijambo ryawe, wadukijije, waturinze. Imana ihimbazwe. Nta kindi Imana tugomba ko nta mafaranga yacu ishaka, habwo Imana ishaka ishimwe rivuye mu mutima. Imana ihimbazwe. Amen. Bible ivuga aya majambo muri Matthieu chapitre 8. Matthieu chapitre 8, voilà. Verset 23. Bible iti atambukira mu bwato, abigishwa biwe baramukurikira. Haza igihuhuta gikomeye mu kiyaga, bituma ubwato buzimirira mu mipfunda, ariko we yarasinziriye. Baraza baramukangura bati mugenzi, dukize turapfuye. Arababaza ati niki kibateye ubwoba, mwabafise ukwizera guke mwe? Bundi aravyuka azibiza ingunza n'ikiyaga, haba agahwekere gose. Maze abo bantu baratangara bati n'umuntu ki umuyaga n'ikiyaga ko bimwumvira? Amen. Yarotour baramukanguye ira exaucé, yaravyumvise, hanyuma ahwamika umuyaga n'ikiyaga. Mais enfin nabo bati uyu n'umuntu ki? N'umuyaga uramwumvira, n'ikiyaga kiramwumvira. C'est un créateur, n'umuremyi. Amen. Bagize retour, barashimye nous sommes avec le créateur. Turi kumwe n'umuyaga wumvira, turi kumwe n'uvuga ikiyaga kigatekereza. Imana ishimwe. Kandi uko yacecekesheje umuyaga n'ikiyaga niko azonumisha ibiturimwo vyose bitamuvuyeko. Amen. Que Dieu vous bénisse. Niko azocecekesha ibintu vyose bitava kuri we. Amen. Il est là, il agit. Non, hano nta kiyaga giharafa numisha, mais hari ivyaha vyacu, hari intege nke zacu. Ils sont sous ses ordres. Navyo Imana ihimbazwe. Que Dieu vous bénisse. Ariko none abahariwe bose nabo aretur bati uyu n'umuntu ki? Bahavyuka ishimwe mu mutima, byabagiriwe imbabazi, bagenderewe n'Imana isumba byose. Bamushime bati warakoze mwami, waduhaye ibyaha. Oui, voilà. Imana ishimwe. Ce n'est pas de la science turimwo, si bitabo twasomye bitunezeza, mais c'est une question de foi. N'ubuzima tubayeho tuzi ko Imana ikoze. Les gens ne doivent jamais rester miwe. Ntibagomba kuguma banumya, ahubwo bagomba gukwiza ishimwe ry'Imana yacu. Que Dieu vous bénisse. Imana ibahezagire cyane. Aya majambo yo muri Nehemi nayo kuri tuyasome. Imana ishimwe cyane. Nehemi chapitre, je crois chapitre 8. Nehemi chapitre 8. Imana habwe icyubahiro. Dieu vous bénisse. Nehemi chapitre 8.
Voilà, Néhémie chapitre 8. Imana ishimwe. Verset 10 haranditse aya majambo. Néhémie chapitre 8 mu Kirundi ni page 556 haranditse ngo maze Nehemiya arababwira ati nimutahe muje kurya inyama zinuze munywe n'ibisosa n'abatagira ico bafise mubarungikire kuko uyu munsi werejwe uhoraho. Nimubabare kuko umunezero uhoraho arizo nkomezi zanyu. Abalewi nabo bahoza abantu bose bati nimwihorere kuko uyu munsi ari uwera. Nimubabare nuko abantu bose baraheza baja kurya no kunywa no kugemuranira no kunezeranwa akanyamuneza kenshi kuko bari batahuye amajambo basobanuriwe. Amen. Oh, Dieu soit loué. C'est maintenant, ça c'est notre tour. Imana ishimwe. Abantu bose twari twarazimiriye mu bitari bimwe muri comprehension zitandukanye. Imana yaduhaye sa vraie comprehension. Yarakoze ni habujubaye. Noneho Bible ivuze ngo ko muhatahuye amajambo y'Imana nimunezerwe. Uyu munsi w'umubabaro ahubwo ni umunsi wo kunezerwa ko Imana yabasobanuriye ivyanditswe vyayo. Yarakoze. Umvize dusubiremo mwumve. Nuko abantu bose verset 12 baraheza baja kurya no kunywa no kugemuranira no kunezeranwa akanyamuneza kenshi kuko bari batahuye amajambo basobanuriwe. Amen. Oh, Dieu soit loué. C'est ça, Imana ihimbazwe. Kini c'Imana ikorera abumvishije amajambo y'Imana muri assemblée. S'abantu baguma batekereje. Non, ils doivent remercier Dieu. Bagomba gushimira Imana bati wakoze mwami wadusobanuriye kuko bari banezerejwe nuko bagemuraniye. No. Habwo bagemuraniye kuko banezerejwe nuko batahuye amajambo babasobanuriye. S'il vous plaît frère n'abana b'Imana baze muri assemblée biteze ko Imana ibavugishira mu ijuru nabo bakaza kuyishura bari mwisi. Ati mwami wakoze turagushimiye cyane. Erega Imana iduha ijambo kuko hari ivyo turindiriyeko. Iduha ijambo nitwari tawura kongera tuze kuyinezererwa tuyishimire cyane. Imana ihimbazwe. Amen. Que Dieu vous bénisse. Abisirayeli muri Exode chapitre 15 Abisirayeli barambutse ikiyaga gitukura. Maze iyo baca bibandaniza nkuko atacabaye vyari kubura hari chapitre itari kwandikwa. Ariko Bible ivuga ngo bahejeje kwambuka. Abasere ba Moyize abafrere bafatwa no kuririmba indirimbo nsha bahimbaza Imana. Miriyamu atora ingoma aravuza baturaho n'intore mu rugamba. Abanzi bacu bose bamariye mu kiyaga maze Imana mu ijuru iranezerwa. Imana ishimwe. Byenemeye nuko iyi Imana ikoreye abantu ivyo yategeza kubakorera yari yarasezeranye nivyo bibazanira umunezero mu gihe c'umubabaro. Ce n'est pas mais est-ce que abantu baravyumva banyumve neza? C'est pourquoi nous sommes un peuple privilégié. Turi hanga lihiriwe kuko mu gihe abantu bagowe n'ibibazo byo mu isi kandi hose ibibazo by'ibitoro n'ibindi bitari bimwe byuzuye isi yose huzuye ingorane zitandukanye, hari Imana nayo iri kirashitsi ibyo yasezeranye. Abana b'Imana isumba byose bakanezerwa nuko bari invité au ciel, bari interpellé. Amen. Bararitswe n'Imana isumba byose yabibukije ko ari amasezerano basezeraniwe igiye kubashitsa ko vuba umunezero wabo kuzura bagahimbaza Imana bati mwami warakoze tugiye kuva mu isi vuba utujani wacu abaduteguriye. Abapfiriye mu mwami bose bazozuka, abacu tuzongera tubabone bapfuye bizeye. Baduhitane tuje gusanganira umwami mu bicu, tuje muri fete mu munsi mukuru w'imyaka 3 n'igice. Bikomeze. Amen. Bible ishirako hajya mu Bitesalonika bambere ice cya 4 Bible ishirako ngo
aho tuzokwama tubana n'umwami wacu ibihe bidashira. 1 Thessaloniciens chapitre 4. 1 Thessaloniciens chapitre 4. Oui, c'est vrai. Que Dieu soit loué. Byanditse muri ano majambo voilà guhera kuri verset 13 haranditse ngo ariko bene data ntitugomba ko muyobegwa iby'abasinziritiro ry'urupfu ngo nimubabare nka babandi badafise ivyizigiro. Uko twizera yuko Yesu yapfuye akazuka, abariko twizera yuko abasinziririye muri Yesu Imana izobazanana nawe. Amen. Iki nico tubabwira ni jambo ry'umwami twashikirijwe yuko twebwe abazokiriho dusigaye gushitsa kukuza k'umwami wacu tutazokwitangira imbere y'abasinziriye na gatoya, kuko umwami wacu bwiwe azoza amanutse avuye mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'akamo k'umumarayika mukuru n'inzamba y'Imana, maze abapfiriye muri Kristo nibo bazobanza kuzuka, maze natwe abazokiriho dusigaye tuzoca duteruranwa nabo mu bicu dusanganire umwami mu kirere. Biblia komeje ngo niho tuzokwama tubana n'umwami. Dieu vous bénisse. Oh, Imana ishimwe. Que Dieu vous bénisse. Nuko abantu bose basengera ngaha bavyumve bamenye ko mwisi twasigaje ibihe bito. Hari ibintu bibiri nifuza ko mutandukanye uyu munsi. Hari ibyahanuwe hakabaho n'amasezerano. Mu bitandukanye ntibisi. Ibyahanuwe n'ibyahanuriwe abantu bose. Bibiri ivuga ngo hazobaho gutigita kw'isi. Ivyo bizoba ibyahanuwe kandi vyamabiraba. Hazobaho kubomborana kw'ikiyaga, amatsunami n'ibindi bizokwama bibi. Ivyo n'ivyahanuwe. Sawa? Hazobaho intambara n'impuha z'intambara bizokwiyongera. Ivyo n'ivyahanuwe. Ariko kandi hari n'ivyasezeranye. Hari n'ivyasezeranye wabatoranijwe abana b'Imana isumba byose. Byanditse bivuga ngo ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzobanza buvugwe mu isi yose. Nuko bwaratuvuzwe ko bwaradushitseko Imana ibaza. Que Dieu vous bénisse. Imana ishimwe. Haranze ngo umuco ku kagoroba uzokwaka. Eliya azobanza aze koko aroranye byose neza. Ivyo ni sezerano. Amen. Imana ishimwe. Zobarungikira Eliya uwo munsi wambaye kantebuta ni byasezeranywe biraba les élus abatoranijwe b'Imana isumba byose. Hari ibyo dusangiye twese bien sûr. Hari ibyo dusangiye twese. Hari ibyo dusangiye twese. Mais hari n'ibyo tudasangiye. Ibyahanuwe tubisangiye twese. Hazoba ingorane, isi zoremerwa. Hazoba ibihe mu isi, hazoba ibihe bigoye. Ibyo tuzoba tubisangiye twese. Mugabo à côté de cela, iruhande y'ivyo hari amasezerano y'abatoranijwe. Nzogarukana abatore kugira hondi namwe bariho muba. Ivyo ni byasezeranywe, ni by'abana b'Imana. C'est pour les élus. Amen. Abandi gihe bazoba bihebuye bari mu gatengo, bari mu vyago badafitiye solution, bari mu ngorane batotorera umuti, hari abana b'Imana bazobanezerewe kuko ari byasezeranywe. Il y a une délivrance qui approche. Il y a une délivrance qui approche. Oui, c'est vrai. Que Dieu vous bénisse. Ivyo nivyo bituma abandi bariko bararira twebwe duhimbaza Imana. Que Dieu soit loué. Est-ce que mwavyumvise? Tumve ndabibutse kakariro ka wa mugore yavuga ati abantu ubwato bwarapfuye. Ubwato bwarapfuye mu kiyaga, hanyuma abantu bose barimo lo kapitene n'abandi bose bati nimusenge mwese tureko Imana yodukiza. Abantu bose b'amadini atandukanye bose bati nukuri tuje ku mavi uko bwibira niko basenga. Hanyuma babantu bakontorora abo mu bwato bati tubonye umugore atekanye, ahubwo aguma aririmba ashimira Imana. Uyu muntu ngira niwe yaduteye ibibazo muri ubu bwato. Bo baramubaza bati none wa mudamu we nibiki wowe ko menga sifuri nuri kuranasenga ndati nawe wamugora ati yamara jeho murantangaza. Je nta kibazo mfise, je nizeye umwami Yesu. Hamwe bwoshika iyo tugiye
hari umukobwa wanjye ngiye kuramutsa ninamubona nshimira Imana hamwe bwo kwibira naho hari uwundi yavuye mu mubiri yizeye ninashikayo naho nyene ndamugwa mu nda ndamuhobeye kuri we nta kibazo yari afise butwagwa nta probleme yari afise Imana ishimwe bugishitse hakurya nta kibazo yari afise habwo ibibazo biri mwisi kubihebuye Bible ivuga ngo hazoba ibihe bigoye abantu bazofatwa n'agatengo kibigira bibe imbere yabo. Est-ce que vous lisez bien? Biri muri Luc 21 mve uko vyanditse abantu bazoba bafashwe n'ubafise ubwoba bwinshi bw'ibigira bibe. Imana ishimwe. Luc 21 haranditse aya majambo menshi meza kandi Imana ihimbazo rwose. Umviriza verset 25 kandi hazoba ibimenyetso ku zuba no ku kwezi no ku nyenyeri kandi no mu isi hazoba imibabaro mu mahanga bazotegekanishwa n'ukubomborana kw'ikiyaga n'imipfunda kandi abantu bazogwishwa igihumura n'ubwoba no kwitega ibigira bibe mu isi kuko ivy'inkomezi vyo mu ijuru bizonyiganyizwa. Imana ishimwe. Mwabibonye abantu bazogira ubwoba bati l'avenir est incertain. Ibiri nyuma byo biteye ubwoba. Haje covid batangaza bati hari ibindi bigiye kuza byo bizobaraka yobera. Haba abantu imbere habo bazohabona ingorane zidasanzwe ariko abatoranijwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Aya abatoranijwe umviriza aya majambo Paulo yatubwiye muri 1 Corinthiens 15 ariko abatoranijwe ce n'est pas le cas. Oh, que Dieu vous bénisse. Abatoranijwe bose c'est un autre peuple. Nabandi bameze ukundi 1 Corinthiens 15. Oh, Imana ishimwe. Ndababarira akabanga verset 51. Ndababarira akabanga nituzosinzira twese ariko twese tuzohindurwa nukanya gato mukanya ukubita ingohe aho inzamba yiherezo izovugira kuko inzamba izovuga abapfuye bakazugwa batagishobora kubora natwe tuzohindurwa. Amen. Kuyu mubiri ubora ukwiye kuzokwambara ukutabora kandi uyu mubiri upfa ukwiye kuzokwambara ukudapfa. Oh, Imana ishimwe. Ariko uyu ubora niwamara kwambara ukutabora n'uyupfa niwamara kwambara ukudapfa niho hazoshika rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe n'intsinzi. Imana ishimwe. So sera fini. Que Dieu vous bénisse. Imana ishimwe. Twabatoranijwe c'est un autre cas. Nituri muri ibi ngo isukari yabuze, je ne sais pas, inzoga zabuze, ibiki byabuze, twidogera abategetsi ne peuvent rien. Haca bashoboye nabo bizokononekara babona. Bagwane navyo nimba bazogira ubwenge nimba bazontumbaze isso sera toujours ainsi. Hose bazokwidoga mwisi yose mu bazungu mu birabure la parole s'accomplira. Amen. Mais pour les élus c'est un autre cas. Dufise amari nete abo nibindi dufise ivyasezeranywe. Amen. Dufise amasezerano y'Imana isumba byose et Dieu est tellement certain kandi Imana ni ukuri cyane. Reka mbabwize ukuri none yari yadusezeranye kuzotungira Eliya none yamurungitse. Imana ishimwe. Yari yadusezeranye kuzotungira umushumba w'ubwenge bw'umwizigirwa none yamurungitse. Imana ishimwe. Dushobora kuvuga tuti aujourd'hui cette écriture est accomplie. Ibi byanditswe vyarashitse. Imana ishimwe. Bien-aimés frères, ahubwo tweho iyo tubonye ibintu biriko birashika bihuje n'ivyanditswe turushizaho kuvuga tuti iminsi yacu yonyaruka guhera tukaja gusanganira umwami Yesu. Turushizaho kuvuga tuti urakaza umwami Yesu. Ariko imbere y'ukwaza isizoremerwa hari ubwami bune. Ubwami bwa mbere murabuzi bwari bw'Abamedi n'Abapersi bwarabayeho. Hari n'ubwami bwa kabiri ubwa nyuma turimo n'ubwami bw'Abaroma aho bazanye za demokrasi bazana n'ibindi ibintu birongorwa na papa akabitegeka doucement sans problème ariko akategeka abategetsi bose bo kwisi. Sawa, ubu bwami turimo inyuma yabwo bwa kane
buzazosiduka ibuye. Daniel ati atakuboko kurisituye rizogasara ryuzure isi yose. Le Seigneur Jésus viendra régner. Niba abantu bashaka solution nibavyemere bizera umwami wacu Yesu Kristo. Cyo bituma burya mwararitse ngo mwizere iyi message nuko hari ubwami bugiye kuza bwa Kristo, nuko muzoganzanya nawe. Cyo bituma mwararitswe kare. Bibiliya ngo randa bibabwiye bitaraba ya muvyizere mwe mwararitswe kuye muzofatanye nawe kuganza mu myaka igihumbi. Ntabwo izo bari manda y'imyaka 5 cyangwa y'imyaka 7 hama bace bakindaga ngo narababwira ngo ntimusaba amadeni ngo ntimwumva. Ne ce sera pas ainsi, mais ce sera autre chose. On régnera avec Christ. On régnera avec le Seigneur. Que Dieu vous bénisse. On régnera avec Jésus pendant 1000 ans. Ni Imana bisezeranye. Inyuma yaho hazobaho eternité. Tuzobana n'umwami bihe bidashira. Que Dieu vous bénisse. Donc Imana yarakoze ko yabitwijeje. Niko nituraba kubiboneka ni vy'akanya gato. C'est ça la Bible. Ariko turaba kubitaboneka. Turaba kubitaboneka, mais c'est écrit frères et 2 Corinthiens chapitre 4. Byanditse mu majambo yumvikana. Imana ibahe kuraba kubitaboneka. Et je vais vous le parler, je vais vous le dire. Mumvirize, Bible ivuze verset 16. 2 Corinthiens 4:16. Imana ishimwe. Haranditse ngo nico gituma tutihebura. Ariko nawe umuntu wacu wo kurukoba ariko arabora, umuntu wacu w'imbere yamahinduka musha uko bukeye. Kuko amarushwa yacu ahwahutse yakanya kanone. Nivyo yiyongeranije cyane. Mais pour nous, est-ce que dukorera ikibi? Est-ce que amarushwa dukorera nabi? Est-ce que amarushwa dukorera ikibi? Oya mbwira ko abantu bari stressé, bafashwe na za hypertension, amabanki yahomvye, abubatse amazu no kuyagurisha, nunciye ahantu ngaho bavuga ngo à vendre. Abantu bose donc tout c'est à vendre. Babuze nyene babigenza. Mais s'il vous plaît frère, amarushwa yacu aremereye y'igihe canone. Bible avuze ngo yiyongeranije kudushikiriza ubwiza buremereye bw'ibihe bidashira. Amen. Donc c'est une pression. C'est une pression. Oliye ko twiturira, twihebuye, twiganyira, tuzobivamo gute? Oya, habo tuje ku mavi. Dusaba umwami tuti mwami, turakwinginze nuze vuba, ututabare, utuvane muri inosi. Nicyo kibereye abera. Amen. Dieu l'a laissé. Imana biretse bibe gutya. Habwi ishaka ko abatoranijwe bamenya ko mwisi ari ngenzi nakavana si wabo. Umve frère, écoutez bien. Yaba umuswi utokwifuje kuva muri igi woheze ucugwayo. Hamwe umwana atokwifuza kuva mu ndanye na yopfira. Ariko niwe sinyene bigenda hagafatwa decision agatangura kumutera desordre nyina hama ati ibintu byarihora bitekereje bimeze nabi hama ngo afashwe nibise kumba umwana ashatse kuvayo yarambiwe amezi 9 ni menshi ashatse kuvayo arigomba kwigira n'umuswi ni kumera mako kamena nikiye giko kiyuka kimena uti sishaka kuguma hano hano maze ukimenyerero nyine gahezi gafasha ikamwagurira. Alors nukuri mu vyumve natwebwe cette pression yabaye ku Bisirayeli kajya gahato kabaye ku Bisirayeli kugira ngo baba kubiti baba ibihano biremere nibindi bitari bimwe babahindura inyagano hama baririra Imana bipfuza kuvayo. Niko gahati Imana izotuzanako byanga byakunda kugira ngo tuyiririre twifuze kuva mwisi maze izo hezi zidutabare itujane iwacu. Que Dieu vous bénisse. Kuko amarushwa verset 17 yacu ahwahutse yakanya kanone yiyongeranije cyane kudushikiriza ubwiza buremereye bw'ibihe bidashira. Verset 18 natwe nituraba kubiboneka. Oh Imana ishimwe. Ariko turaba kubitaboneka kuko ibiboneka ari iby'igihe gito ariko ibitaboneka bikaba iby'ibihe bidashira. Amen. Imana ishimwe. Dieu est merveilleux. Imana ni gitangaza. Numva ndayikunze cyane. Yafashe ibintu bitaboneka ibinkomezi nyinshi ariko ibiboneka ibinkomezi zike. Ibiboneka yafashe bitaboneka. Imana ubwayo ntiboneka ariko ni ikabisi n'ijuru. Ni ikabi ibintu byose ariko ni Imana itaboneka. Nta urayikubita ijisho ariko ni Imana itaboneka. Yaremye isi sawa
Imana ishimwe. Abantu namwe bava umuyaga wangurura inzu, ariko umuyaga ntawura ukubita ijisho. Ariko inzu zose ziragenda, ibitoke bikavunika, ibiti bikaranduka, amazi agasenyuka, kumbe umuyaga utaboneka. Imana yawaye ingufu nyinshi. Sivu Imana ishimwe cyane. Iri jambo ni jambo rikengeretse, ariko rinyegeje mw'Imana isumba byose. Abaryizera bose, dans cette parole est cachée la vie de Dieu elle-même. Hanyegeje y'Imana isumba byose. Ingufu zaduhinduye none zavuye muri iri jambo. Oui ou non? Icyaduhaye kukwizera dufise none cyaturutse. Ni kwizera ni kuva kumva ijambo ry'Imana. None byaturutse mu ijambo. Nawe frere bareme mu mutima kw'ivyo bizeye Imana izobishitsa. Imana izobishitsa. Abisirayeli bamaze imyaka 400. None Imana yabakuyeyo. Yabakuye koko kw'inkomezi. Mu bugaragwa ntiyabagaburira Imana ishimwe. Igihe bashaka bipfuza inyama Abisirayeli, Imana yafashe inuma, inkoko, inkware, merci. Zinini zimwe ziruka gusumba ibintu byose. Inkware nicyo kiringira ciruka mu byatsi gusumba ibindi. Imana zimara ingufu. N'umukecuru atazi no gutambuka yari yifatisha intoki. Imana irabizana byose, ibyahora biguruka cyane bimwe byabasize. Nta n'umusere mwari bwafata inkware na rimwe. No yiteze nari bwayifatisha. Umunsi umwe bashaka inyama, Imana ikizana bya bintu nyine byabasiga. Bigize kwiruka byasaze mu kwiruka. No kuguruka biguruka, iki bimara ingufu. Umwe wese yagitora hari ati akira bose bivyibushe byiza ko Imana itanga biki. Imana ishimwe. Imana ishoboye byose. Yakoze ibyo. Ni tugaburira ijambo ryayo. Amen. Ni dushira mu mutima uyizera. Kandi ibi niyabihaye bose. Ukwizera ni gufiswe na bose, gufiswe n'abatoranijwe bonyene. Ya des élus de Dieu. Amen. Romains 11:15 niko handitswe ngo nuko nubu haracariho amasigarira, haracari habaho kwizera, haracari habaho gutahura ivy'Imana iriko irakora mu gihe cabo. S'il vous plaît muvyumve, eka ce n'est pas un Dieu du passé. Simana akahise ushobora Daniel yagiye mu gobo gw'intambwe ararokoka. Ukabuzi ibyo byo muri Sunday school byonyene, hanyuma Shadrach na Meshach bagiye mu muriro bararusimba, hanyuma bisere badabusyaye gitukuru. Ukabuzi kuvuga Imana ya kera mbere n'Imana izoza, ukacitangaza uti izobacira urubanza abanyabyaha n'ibindi n'Imana izoza. Oya, nimurabe n'Imana y'ubu, kuko n'uyu munsi dufise ivyanditswe vyera Imana yateguye kuzoshitsa muri 2024 25 20 muri iki gihe cacu. Imana yari ivyanditswe yateguye kuzoshitsa mu gihe cacu. Oui c'est vrai, Imana ihimbazwe. None ntivyari byaranditswe muri ano majambo yumvikana ngo Daniel iryamire isinzire wiruhukire kuko ibi bimatanijwe bibikiwe igihe cihereza. Alors est-ce qu'il y a ibimatanijwe Imana ntiyabishuye 17 au 24 mars 1963? None si muri iki gihe cacu Imana ntiyavyuguruye. Imana imbazwe. Bien mes frères, muri Malaki, muri Ancien Testament hari haranditswe ngo nzobarukira Eliya. Uwo munsi wambaye kandi tebwo butarashika azoza ari gisanganya huza imitima y'abana n'iyabase. None Imana ntiyaturikiye Eliya muri 1906 aravuka. Imana ishimwe. None Imana ntiyabikoze imurikira ijambo ryayo muri 33 ikora nk'ivyo yakoze mu Bisirayeli. Ijwi ryavuganye n'Abisirayeli rivugana na Mose riti genda abo nibo ngutumyeko. Muri Exode chapitre 3 no muri chapitre 4 siko Imana yavuganye na Mose. None Imana yagarutse iravugana n'umuhanuzi mu 1933 eti ndaguhaye ubutumwa buzotegura kuza kwanje kwa kabiri. Ya Mana yavuga muri Ancien Testament yavugiye mu bahanuzi yiyerekana muri Yesu Kristo itangura isezerano ryaje. Si yaje gukora mu gihe cacu kandi ishitse ijambo ryayo. None si Imana ikora aujourd'hui? Bien mes frères, c'est jo bundi muri 66 frère Frank atangura gupresha. Ari byanditswe muri Matthieu 24 Yesu yasize avuze byageze. Mbese tweho kubona ubutumwa bwaradushitseko si Matthieu 24:14
si ijambo ry'Imana Imana yashikije mu gihe cacu. Si vous ba Daniel bahaguruka bati intambwe je narazikiza Imana izinyijije, natwe tuzovuga tuti Imana yaducishije amadini itwinjiza mu ijambo ryayo yarakoze. Nous allons témoigner. Mu gihe cyo gushinga inaye tuzoshinga inaye natwe tuvuge tuti hari ivy'Imana yakoze mu gihe cacu. Hari amajambo Imana yashikije y'ivyanditswe vyera. On ne peut pas s'en passer. Kiretse utabizi ushaka kuvuga Imana ya kera yaje ukajya Bisirayeli ukavuga n'Imana izoza kera izoza n'umuriro ukaturira abantu, mais avant cela il y a quelque chose. Avant cela il y a quelque chose. Hari ubutumwa bwiza bw'ubwami uzonze buvugwe mu isi yose. Imana ishimwe. Hari abana b'Imana isumba byose tuzosubizwa ku rufatiro rw'intumwa n'abavugishwa n'Imana. Hari abantu mu isi bazosubira kubatiza nk'uko intumwa zabatiza, babatizwe mu mazi menshi mu izina rya Yesu Kristo, bizogarurwa n'Imana isumba byose. Que Dieu vous bénisse. Et c'était promis. Byari byanditswe muri Actes des Apôtres. Est-ce que nous peut pas lire ça? Actes des Apôtres chapitre 3. Non, il byari byanditswe. Haci imyaka ingahe? Plus de 2000 imyaka 2020 iraheze. Mais écoutez frère, c'est uko byanditse none. Avant la venue de notre Seigneur Jésus. Actes des Apôtres chapitre 3. Ibyavuze no mu gice cya gatatu siko byanditswe. Imana ishimwe. Haranditse ngo verset 21. Actes des Apôtres chapitre 3 verset 19. Nuko mwihane. Actes des Apôtres chapitre 3 19. Nuko mwihane muhindukire. Aha. Ibyaha byanyu bihanagurwe, ibe byo guhembuka bibona ingene biza bivuye mu nyonga z'umwami Imana, kugira ngo nayo izitume Kristo yabatoranijwe kera niwe Yesu. Oh, 21 maintenant. Ariko ijuru rikwiye kumwakira gushitsa kubihe byo gusubira guhindura ibintu byose bisha, nk'uko Imana yavuze mu kanwa kabera bayo yavugisha bose uhereye ubwa mbere na mbere. Amen. Celui que le ciel doit d'abord retenir. Ijuru rikwiye kubanza kumugumya gushika Imana ibanza ikora akazi ko guhindura abantu bose ibasubize ku vyizegwa vyo mu ntango, jusqu'à ce que toute chose soit bien rétablie. Alléluia. Azoyiza imbere. Luc chapitre 2 verset 17. Azoyiza imbere ari n'ubushobozi bwa Eliya ategurira umwami Imana ubwoko buroranye. Eliya yaraje koko. Amen. Kandi yaje gutegurira un peuple parfait, ayitegurira Imana isumba byose, ubwoko buroranye abutegurira Imana isumba byose. Il est merveilleux. None uyu munsi tuja kuvuga tuti ivyo vyanditswe vyarashitse. Que Dieu vous bénisse. Haranditse muri 2 Corinthiens 6:17 ngo musohoke. Séparez-vous. Muitandukanye. Et je vous recevrai. Oh, Dieu vous bénisse. Que Dieu soit loué. 2 Corinthiens 6, voilà, verset 17. Duhere kuri 14. Haranditse ngo nimwifatanye n'abatizera kandi ataco musangiye. Ukugoroka n'ukugabitanya bifatana biti. Cyangwa umuco n'umwiza bifatanya biti. Kandi Kristo ahuriye hehe na Beliyali. Cyangwa uwizera n'utizera basangiye iki? Kandi urusengero rw'Imana ruhuza rute n'ibigirwamana? Ko twebwe turusengero rw'Imana nzima, nk'uko Imana yavuze iti nzogerera muri bo, nzogendera muri bo, mbe Imana yabo nabo babe abantu banje. Haleluya. Nuko muve hagati y'abandi mubitandukanyeko niguhoraho agize, kandi ntimugakore ku kintu gihumanya na kimwe, nanje nzobakira. Oh Seigneur Jésus, Imana ihabwe icubahiro. Est-ce que ce n'est pas merveilleux? Kw'Imana yakoze akazi ko gufata abayo bose ibatandukanya n'ibintu bitari bimwe bitandukanye. Il est merveilleux. Ibasora mu madini. Twari mu madini adasa. Imana ninde yagiye kurondera ubundi? Awagiye kurondera ubundi.
Imana yonyene niyo yakoze akazi. Ibi vyanditswe biba birashitse. Biba birashitse un peuple abantu bakoranye atadini na rimwe barimwo. Sawa? Bakoraniye ku butumwa bwiza. Imana yarungitse mu gihe cabo. Imana ishimwe. Eske muravyumva? Imana ihabwa icubahiro. N'abantu Imana yiyegeranirije ngo bategurwe n'ijambo ryayo kugira habeho kwizera kumwe, habeho umubatizo umwe, habizera umwami umwe, bagira intumbero imwe. Amen. Imana ishimwe. Batungwe n'ijambo rimwe, bose baritahuye kumwe. Amen. Imana ni nziza ni habacibahiro. Oh, c'est merveilleux. N'est-ce pas, c'est merveilleux. Atari vya bindi bindi ahubwo ubutumwa bwiza bw'Imana isumba byose. Nani nzobakira, nzobabera so. Oui, nivyo nzobabera so. Ça c'est merveilleux. Mbese murabizi abantu bose bari mu isi bavutse hakozwe icyaha, ariko hari inzira Imana yateguye yuko tuzovyagwa ubwa kabiri n'ijambo ry'Imana isumba byose. Nous n'allons pas naître, mais nous serons engendrés. Tuzovyagwa n'umugore, habwe nous serons engendrés, tuzovyagwa n'Imana. Nzobabera so. Que Dieu vous bénisse. Après nzobabera mama, nzobabera voilà. Vous serez engendrés par la parole, par Dieu lui-même. Alléluia. Muvyawe n'ijambo d'imbuto y'Imana, la semence divine, le Dieu tout-puissant. Il va engendrer ses fils et ses filles par le moyen. Inzira twavutsemo ni Imana yari yarateguyemwo muri Edeni. Adamu na Eva bataracumura ntibari kuvyara bamenyanye, habwo bari abantu bose bari kuvyagwa n'ijambo. Maintenant Dieu soit loué, Imana himbazwe, yatuvyaye ubwa kabiri ituvana ko cacaha cakindi co muri Edeni, tuvuka tuvyawe n'ijambo ry'Imana, turonka la vie éternelle. Barose ubugingo budashira buri mw'ijambo ry'Imana isumba byose. Imana ibaha umugisha, nabo va mu mubiri bazoba basinziriye tuzobabona vuba, tuzihuta kubabona. Nabo Imana yobira twa kuruhuka muri aka kanya, twoca tubabwira ngo nimwigira amahoro tuzobabona vuba, kubera bapfanye hahira babapfa bapfira mu mwami. Imana ihimbazwe. Nous avons la vie éternelle. Alléluia. Dufise ubugingo budashaka, dufise ijambo muri twebwe, une semence incorruptible. Niba mufise ibintu je nababwiye mwopfuye mwese mugaherayo ko nanje ntaco mazi, ariko dufise ivyo twabwiwe n'Imana, dufise ivyo twabonye. Yaba ari nk'umugwi w'abantu wegeranye ugafonda ibi bintu twabaye tuko byo bayidini gitwa ukundi kuntu siniko ndavuga amadini me byo bayidini gitwa ukuntu byafonzwe n'abantu b'abazungu canke b'abanyamerika hiyo bakaca bafonda nk'idini, mugabo bahetse byo baye bihetse niko ababizirima bafashe ifarasi yahora agendera ko mahome bati niyazuka azoshazuka vuba, ifarasi yo tizirika iruhande y'imva yiwe, hanyuma azutse zo esure isimbere kwa gende, hama barendeye kwa zuka barabura, na ya farasi yandukira apfa, bahazana iyindi nayo irapfa, baguma bahashira iyindi nayo ipfa, bahashira iyindi nayo ipfa. Voilà. Mais le nôtre wacuwe Yesu Kristo umwami wacu yabivuze bitaraba ati urusengero no rusambura mu minsi 3 nkaba nagutuje. Abafrere bati yavuga ko azova mu mubiri vendredi soir, dimanche matin akaba yazutse. Kuzuka kwiwe ce n'est pas un mythe, ce n'est pas une légende, ahubwo frere turabitemwanya twebwe twari dufise ubuzima bubi kera bw'ivyaha bw'ingeso mbi, me ubuzima bwiza bwaratuzukiyemo, la vie de Christ, ubuzima bwa Kristo bwatugerereyemo. Turemeza ko Yesu yazutse mu bapfu. Amen. Que Dieu vous bénisse. Imana ishimwe. Intsinzi yiwe yabaye intsinzi
yacu. Bituma tugiye turambika ibiganza ku bagwayi, abagwayi bazokira. Dusenda abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo, abadayimoni bazohunga. Intsinzi yewe intsinzi yacu niyo dufise uyu munsi, il a vaincu les ténèbres. Yadutsindiye umwijima, yadutsindiye ibinyoma byose. Nous appuyons sur la Bible, non pas sur les interprétations. Twe duhagaze kwiri jambo ry'Imana, duhagaze ku nsiguro yazo. Non, abakatolika bafise Bible. Abakatolika bafise Bible. Abaporoti bafise yindi. Bakagira inyene. Abamizima bashaka bosoma n'inyene. Me bafise insiguro zidasi. Bafise insiguro zidasi. Papa bisobanuye, umurevera w'umupanekoti, sinzi nyene bamwita, nabasobanura ukwiye. Mwese ahengekera ku idini ryiwe. Umushehe nawe aca bisobanura ibintu byo muri Bibiliya ukwiwe. Mwese ahengeka ukwiwe. Mais Dieu soit loué. Amen. Par les prophètes. Par les prophètes. Kubo Imana yaturungitseko. Twaronse isobanura iva ku Mana. Itari tendancieuse, itari taillée sur mesure. Non, itari tendancieuse, mais y'Imana isumba byose. Équilibre, équitable. Abazovyakira bose bazobavyizera. La parole n'a pas besoin d'être interprétée par les hommes. Nta theology, nta muntu yo kwiga ngo bisobanura, ahubwo Imana ubwayo niyo musobanuzi w'ijambo ryayo mukurishitsa. Iyo dushikije ko turanezerewe, Imana ishimwe. Ukagira ngo abagore bari ngaha batimwesha, hari pression twabashizeko, haragahato twe twavuze ngo uzosubira kwinjira ngaha ngo tuzoca tumukubita. Arivyo twavuze. Non, mais Dieu lui-même. Ko Imana yabatoranije ubwayo, niyo bashize mwako gahato, babona nivyo bibabereye. Abandi bashaka bazobituka bati mwokwimwesha gacube mukagibyo ne sepa. Mais abasere bacu bazi vyanditswe vyera. Kandi twabibabwiye gutyo gusa kuko twapfuye kubaremeka umuzigo. Ahubwo nuko que Dieu vous bénisse. Nta mugore numwe w'inkomvorera ariyo mwijuru. Nta uriyo. Nta mugore numwe yimwesheje ariyo mwijuru. Nta uriyo. Frère Branham yageze yasanga imishatsi yabo yashunguruka kugera hano mu mugongo. Nuko n'abasere bacu kuko bipfuza kuzoja mwijuru. Amen. Bazojayo basanga n'abandi basanzeyo ariko bameze. C'est ainsi que tu vivis parole. Turashaka kubaho ukwacu, metubeho nkuko abatwitanye imbere babayeho ngo tuzo Imana ishimwe tuzobana no mwijuru. Ntabwo azojayo abapanekoti beza, bace bahuriyeho n'abamizirima beza, bahure n'abagatolika beza. Ejo nagiye muri mariage mbona umuntu yambaye ishapure ntari bwabone na rimwe ngo ni umustar yakoresha ishapure utetera umwe rungana n'iki kintu. Acha tubwiye ngo je ndi umustar. N'ivyidiri ndavyitanguje ibyo gusenga byo mu bisigaye bijya musta. Iyo shapure nigena ntaho nari bwayibone naho. Urutetera umwe rungana nibuye. Aza kwambaye hejuru y'ikostime ngo je ndi umustar ngo kandi yabura kwambara uwo muntu n'amadrede ku mutwe. Je ndavuga nti noneho birabaye noneho usengera ngo je s'il vous plaît frère, ntabwo twebwe dufise ijambo rihinduka. Habwa ibyo Petero ibyo ikuva ijambo ry'Imana ntiryahereye kuri Matayo, rirera muri Matayo, rihera muri Genese, rihera mu itanguriro, naryo turaryizeye. Rikaja mu Kuvayo, naryo turaryizeye. Rikaja mu Balewi, naryo turaryizeye. Gusubira mu byagezwe navyo turavyizeye. Jusqu'à la fin kuri Apocalypse navyo turavyizeye. Nous croyons. Twizeye ijambo ry'Imana ryose ritavanze, ritarimwe iby'abantu bongeyemwo cyangwa ngo bavanemo. Oya, habwo twizeye ijambo ry'Imana ishobora byose. Niryo rifise ubuzima. Niryo mazi atwoza imyanda yose dufise. Mwami Yesu abaheza kije. Sivugure mwihangane mwumve ko Imana yarakoze. Amen. Yetabishije relation hagati y'abacunguwe n'umucunguzi. Que Dieu vous bénisse. Yarakoze ni habwa icubahiro. Hariho une réconciliation. 2 Corinthiens chapitre 5 verset 18. Hariho kuzura. Amen. Hagati y'umucunguzi n'abacunguwe.
hariho imigenderanire, ntiyabaye muri Edeni honyine, hariho imigenderanire. Umwami aravuga natwe tukumva, amen, hama tukamwishyura ko turi abana biwe kandi tumwizeye. Duhanze amaso nk'uko umushumba yahanga shebuja n'inco yikangaye nabuja, niko duhanze amaso umwami wacu. Ibintu bizobomborana, abantu bazopfa, abindi bigorane, ariko twebwe dufise Biblia ivuga ngo nimwabona ivyo byose bibaye. Haleluya. Luke 20:28. Nimwabona ivyo byose bibaye, mwebwe muzoce muri abantu isi. Oya nk'inkoko, oya ntimuzorabe nk'inkoko frere, muzorabe nk'inkukuma, muzoce murambika amaso yanyu, kuko gucungurwa kwanyu kuzoba kuri hafi. Nuko nimufatanya na babandi bagenda biganyira, barira, baboroga, bagwara za estoma, bagwara n'ibindi bitari bimwe na za hypertension kubera stress. No, mwebwe regardez aux promesses, tournez vos regards vers Jésus. Aho muhanga amaso wenyene Yesu Kristo, il est autosuffisant. Mbere yavuze ngo ntawe ivyo byose ku bwanje azobora kubishumbushwa umurengera, haba hano mu isi no mu gihe kizoza agahabwa ubugingo budashira. Nimuzovuge ngo yananiwe no kudutungira hano, azohadutungira gushika umunsi azotujana, azodukiza ingwara tukiri hano, azodukiza ibyago tukiri hano, azotuzigama mu ngendo tukiri hano, azotugaburira tukiri hano, abanyeshi bazobitora bakiri hano. Imana ibahezagire, bazokomeza tujane no mwijuru iwe aho yadutoranirije. Imana ishobora byose ibaho umugisha, mwaguruke tumushimire. Yarakoze. Icyubahiro kibi cy'Imana yacu. Nimugende muraba nk'abana b'Imana, mwambara marinete araba kuvy'Imana, nimurabe kuvy'isi. Ça ne regarde pas. Twamaze gufata engagement, on a été séparés avec ce monde. Dieu vous bénisse. Imana ibahezagire cyane kandi bahe umugisha. Akaruru k'intambara numva karerema. Satani atabaza abantu bose bo mu isi, umuririmbyi atariko singira ubwoba, nanse gutabara ko nzitse umutima ahera cyane. Amen. Cantique 210. Cantique 210. Akaruru k'intambara
asenga Imana isumba byose. Abwira ati warakoze Mwami, ushimwe wantoranije ukampa umugabane mu ijuru ukantandukanya n'isi, maze niba Imana yavuganye nawe mu ijambo ryayo nawe uyivugishe mu masengesho. Umuntu nawe yo kwizera akangana gute ataturi Imana ishimwe ryiwe rivuye mu mutima ntaco vyomumarira. Umuntu wese Imana imushoboze kuyishimira, kuyibwira ati Mwami nshoboza muri no minsi turimwo, undinde gufatanya n'abihebuye n'abiganyira n'abababaye, ariko mbe guhanga amaso kuvyo wansezeraniye. Mwami Yesu abahezagire. Mwami wacu Yesu Kristo turagushimiye cyane rwose mukiza ubuntu bwawe n'imbabazi zawe nyinshi utugiriye muri kano kanya, kongera kuduhumura amaso kugira ngo tubone mukiza. Urakoze ku ijambo ryawe, ryandike mu mitima yacu Mwami, mu izina rya Yesu Kristo utugereremwo, utwuzuze ibyishimo, utwuzuze ibyizigiro mu bihe duca mu ntambara no mu ngorane zitandukanye. Tugusabye mu izina rya Yesu Kristo utwuzuze mu Mwami kugushima no guhanga amaso ibyo wadusezeraniye uzokoze mukiza. Imitima yacu irakugurukiye, ukanemwo ibibi byose, icyo byose, ingeso mbi zose, ibyo amaso yatwanduye byose bivanemwo, amaraso yawe atweze, twuzuze ubushobozi bwawe mukiza. Duhezagire, dukore ko gakengerwe kose, dukore ku indwara zose, dukore ku ibyaha byose, dukore ku mugayo wose, dukore ku muvumo wose, twuzuze umuhezagiro wawe uzobukoze Yesu. Urakoze ntuhabwe icubahiro, maze ukomeze twitwararika muri byose ko tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. arasengera abera bose, abifuza bose amasengesho ku Mana isumba byose, kugira ngo Imana ishoboye byose indukize imitima yabo ku byasezeranye, bahanga amaso Yesu Kristo, we ntango yo kwizera kwacu kandi ari we azogusozera. Imana ishobora byose indukize imitima yacu yerekeze ku gakiza twahawe, tureme mu mutima abandi bagiye mu ngorane no kwihebura, tunezerezwe n'ivy'Imana yadusezeraniye bihambaye cyane twakabura rugero, duhesheje ingufu ziwe kuburyo akanumwe bitwaka. Mwami abashoze kubishyira ku mutima, abavyifuza bose batarika amaboko y'Imana. Naco mwuzaniye naco mfise, ariko byose ndavyiteze kuri wowe mweza afite adusengera. Data mujamani ishobora byose, turanezereje cyane no kuba hano. Amen. Ko Petero yabivugiye kuri wa musozi w'ugukayangana, niko tubivugiye hano natwe ku musozi wawe wera. Uratubwiye ngo nta musozi wera uriho, ariko ni Imana yera iri kuriho. Nta
urusengero rwera rero, ariko mwami turanezerejwe n'uko uri hano, ari wewe Mana yera. Uhishuye ijambo ryawe imbere y'amaso yacu, dutandukanirije ibyahanuwe mwami Mana nzima n'amasezerano. Atubwiye ko ibyahanuwe ari bya bose, ariko ko amasezerano arayabatorera. Turagushimiye rero ko mu byo wamaze gushira habona abahungu bawe n'abakobwa bawe watumenyesheje ibyo wadusezeraniye. Kandi utubwiye ngo ntimukarabe kubiboneka, ntimukarabe kuri ibyo byahanuwe abantu bose babona biriko birashika ubwoba bukabatera, ariko murabe ku by'Imana yavuze niba izobanza kubakorera mbere y'uko izajana. Ukaretse ibiganza byacu imbere yawe ntazampumyi zabwibajijwe ngo mugomba ko ndabakorera iki, nazo ziti turagomba guhumuka. Imana zimana twebwe turagomba guhumuka kugira ngo tubone amasezerano yawe watubariye ingene uri kurayashitsa. Tunezerwe duhimbarwe kuko warashikije isezerano rya Eliya yategerezwa kuza akaroranya byose neza. Warashikije isezerano ry'umushumba w'ubwenge kandi wo kwizigirwa yategerezwa gushira ibyo kurya ku meza ngo abandi bakozi babitoreho babigaburire ishengero. Turabibona warabikoze. Warashikije isezerano ry'uko ari abawe bamasigarira bazoboneka. Turaboneka maze bagasohoka bakava mu madini bakava mu nsobanuro zayo maze bakaronka ugutahura kuvuye bw'ijuru. Turagushimiye ko wabikoze mwami. Matayo 11:25 uti ndaguhimbaza data. Abanyabwenge n'abahanga ariko ukabishurira inzoga. Ayo ni amajambo yashitse uyu munsi kuko ari inzoya mu gakiza zamenyeshejwe umugambi wawe, zamenyeshejwe inzira yawe, zahishuriwe izina ryawe, zamenye ibyo uri kurakora muri iki gihe. Turagushimye Mana, uhabwe icyubahiro. Bandanye uduhumurira amaso kuba igisigaye uri kurashitsa, maze tubandanye tubibona, maze tubandanye turara muri mitwe yacu kuko tubonye kugucungurwa kwacu kuri hafi. Abana bawe twese dushoboze kutaraba kubiboneka, ariko duhe kuraba kubitaboneka. Amasezerano yawe uduhe kutaganyana n'ab'isi, ariko twese duhanga amaso wewe kuko vuba cyane uracaturindiye hano. Ugiye kuzodutora igihe gikwiye kigeze, kuko igihe cawe washingiye ibintu byose kihari. Itegurwa ry'umugeni wawe wararishingiye igihe, kandi natwe turabibona ko kigiye gushika ku musozi. Nuko turemeye dutegure, duhindukize, duhumure, tugendeshereze mu byo ushaka kugira ngo aho ugiye kuzozira tuzosangwe twiteguye, tuzosangwe tukwiteze, tunezerewe uguseruka kwawe. Turanezerewe shima mwami n'agaheta. Turabawe kandi wowe utwitayeho, uzobandanye udushigikire gushika kw'iherezo. Urakoze. Hezagira mwene data waciyemo, hezagira umugeni wawe, abahungu n'abakobwa bawe twese twari dushagaje hano. Watubwiye ngo iyo uvuze uba witeze ko natwe tuvuga, none turavuze twagira twishime. Imana ishobora byose kuko tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.
Imana bakize mwese twese tukize mu izina rya Yesu Kristo. Denis Edouard turagize Imana anasengera abarwayi bose. Data wa twese wo mu ijuru, tugushimiye cyane kuri muzima. Haleluya. Cyane ko ari hagati yacu. Kandi Imana yumve iby'isabwa. Ko wari ejo ni kuri ubu. Kandi tuzokwambirwa. Tuzaniye abarwayi kugira ngo nk'uko ukigendagenda mu mubiri bavuga ngo mushaka ndabakorera iki, bakavuga bati dushaka gukira. N'ubu niko tubakusanya kugira ngo wowe ukiza wenyine ubakize mu izina rya Yesu. Kwizera kwawe kwakira indwara yawe maze bashime izina ryawe. Urakoze cyane ubyumvise kandi ko ubikoze. Biragije aho tugiye gutahura ubanye natwe, herekeze turinde amasida mu nzira, dushikane mu ngo zacu amahoro. Kandi Mana zima bazofata ingendo zitandukanye za hafi n'iza kure, Mana zima baze babone ikiganza cyawe, ubajane amajana amaza, ubarinde ibibi byose Mana zima, kuko uri Imana y'ubushobozi, kuko ari wowe w'inkizo yacu. Tubigusabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umukiza.